Halor ke jingakran kumbalalap da kesengsan hima Voice of the People Party bakalau maupat kepalapan kelas syakalau adong haus nam arhajar khatsau kala syak thombor daki kamba per naduk ke jing ajaka yaki MLA ubak juda waklang rang bak shnong ke maupat kabadon markhab bat ketai ke klau uloong ba ke jing shna surok na belfon shan new shalong kaba yat ling ba ke shnong hi kalong banyada ya ketika klau da ke jing ai jing bet ke hima melim uloong ba ke dorbar shnong maupat kandang yakran ha ke executive committee bat ke sngo ba ki nu ki kam jingtai ke benek syirta kim dei ban kta ya ke klau uloong ba ke dorbar shnong kandang lum ya ki kot kisla halor ke ni ke klau bat kindang shong yakran benya Bila baik bor curi pegawai sing tertib. Bila kamu pat bila tip bila kam bila penglalau adong awak cepat sah. No, hatu kamu pat orang dega lokpet longda jo ketu klau le kam dei shu le ka iga curi iju pi halo ke tu curi. Pi hak abadi berkatu kajing kala lau adong ye ketika klau bukan. Originally ketika klau bukan. De hakaba hak inisiatif dan kajing sim jingkin klik nak kali kajong ba adem hakapor undang lau siap. Kalau dengan bakla kada husnul arja kasau. Tiga kasino mau pagi kami depan kau sekamah dia kaban ai ye kajing kersan. Bahadu mentang asoi di bawah ba. Amdai tang pangi ai kersa jing kersan ye kanika motif ban pentela lau adong ye katai kamdai tang hakatin hatli tenre wat hagi kambu. Nomor bahadu mentang nyem judan kajing dawa kabatang si insiru na kehima na kabenta kajing mentoi jong kinok song nani kajing mentoi jong song de but recently nani kabadang menta shen kumi kani ka surok ba menta bi pila witness ba kani ka surok kaban sedang nang tai na po belfon shadow shpo new propose schedule ba kani ka construction jong new schedule kala sedang menta dia kabangi ni ekran bat ke himar kalau mau balik bangi kwa bakane kasurok kania kenang bakan ka permanent protection bakan nom don ke encroachment namar hangti hapo lang kapding isyam bakidon hi ki benta ba kadon ka tukan ki benta balas dang ke encroach dia ka bangi ngi ai ka proposal ka ni saka piludi department ya ka ban sim ya kani ya ka ban ke pni ya mi usrok chedu station telefon ti kalong halor di ita inongrim ba ban protect nak encroachment ya kane ke benta ka pa shi shi bomba de kala urlong ke kata de ban kalian juga himaru kayo hi kata ba dan kam shi shayu usrok ba kan long ru ba anom yo lat ba manu manuru kana kultur stage po reklam di hakabai dei bakatu tena kalian ga jongi nyimpat yo yano ki alat tenrei kalong takati ka ba habangi keren ya kanong rim juga lawadang te ngidei ban keren solong sa te kamamut balada ay ya kanu lokasyon na kabanta banshna ya kamaran football lada ay ya kanu lokasyon banshna ya ka community hall kakta em ya kamotif jongka lawadong namarka deforestation kan don tenga sumo banong lada kadai tang na kabanta kan lumjinta lada pengap uwi uding se fila bantep shirut ligi media marka afforestation dudang la tenrai sistem baladon ikini permanent structure inle ka afforestation hakan wala tinga ngaso ban ba nakali nga jongi hi tingin para ay kani hapo jong ka isi bangini perkat ni tenrai kani ka personal views ka jonga kalong ba yakini ginu kinja development kabalong permanent structure kaban kta ya ka cloud kapatap ngim dei bat island bat dei ban penne bat sa kumba kalong nadu kutor kuban bari nakali ang gajong ingin metang idang sedang ya kapan lum iki kot kisla iki evidence balo tengah try nadu itu kisna me kapan nakali ang jong kahimaru kala ai ha kasol ya kapan sumar ti hang tur ngatry ka don higi preambles ngani ke jingtmu babale nakali ang juga hima ka ai nagabta kasol ya kapan sumar ni bantul ding umta terter te gawede kata antanya ayo ayo kata te kane nakali nga jongi ko madon basyon ye sa te ye kane ko matos ye ko ni kan badai ban pelle ang tunsa namar ba nagadim pelle tunsa ye kata klaw te kan bu ye kachike manakali nga jongi ko kador basyon do hangne talong ba ye kane ka hangne ngila perkat ba ngila yara hiru na kador bar ba ni long kum ka kenja iko park manika
tourism eco park ba langsung tu asya ka banang ni kasi kana khamia tekal banang khamia dan kami ke jaka ke tengah bagi beri kin yo ban ya kai ki beri yo ban ring mensia lang ba kini ki cloud ki patap ki ba unong bu unong thau a na tu ta ka Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la aikan diat bat akabathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag, ka jing im bakam bhag, pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.